Ich hoffe, aber es hört sich gut an, dass die Synchronsprecher nicht verändert wurden. Das würde mich stören. So, Kurdi, jetzt siehst du das erste Mal eine Mischung aus Zocken und Politik hier. Weil das ist wohl so die politische Spielerei, die ich je gezockt und jetzt auch gestreamt habe. Und in dem Sinne, Prost. Flying over Pakistan, altitude 30,000 feet. Approaching Soviet airspace. 20 minutes to drop off. Commencing internal depressurization. Equipment check. Arm main parachute. All right. You ready to go? Drop zone still showing a high pressure mass. Cav okay. Good. We've got high visibility. Das siehst du gleich. Du mochtest ja Death Stranding nicht. Wie standst du jetzt eigentlich zu Metal Gear? Ich glaube, das mochtest du nur die Handlung nicht oder so, ne? Connecting oxygen hose to interior connector. Put on your mask. Die Grafik ist anders. Oder? Doch. Nee, die ist anders als zum Original. Approaching release point. Ich sehe einen Unterschied. 10 minutes to drop off. Hey, are you deaf? He said put out the cigar and put on your mask. Ich kannte mal eine Frau, die hat das wirklich so gehandhabt, Kurdi. Die ist anders wild, die Grafik. Depressurization complete. Checking oxygen supply. 6 minutes to drop off. Opening rear hatch. Ich würde aber schon sagen, die ist verbessert, hochskaliert, irgendwas. Ich kann das relativ gut. Ja. External temperature minus 46 degrees Celsius. 2 minutes to drop off. Stand up. You'll be falling at 130 miles per hour. Try not to get frostbite from the wind chill. 1 minute to drop off. Move to the rear. Activate bailout model. This is one for the history books. The world's first halo jump. 10 seconds to drop off. Stand by. Status okay. All green. Prepare for drop off. Countdown. 5, 4, 3, 2, 1. Spread your wings And fly. God be with you. God Save Snake, genau. Ja, nennt sich Metal Gear irgendwas Volumen 1. Jack, I've got some important news. The head of the CIA has finally given us the green light for the virtuous mission. Und ist gefühlt eine Neuauflage von der No, Hälfte. the virtuous mission. The future of our Fox unit depends on it. If it succeeds, we'll be officially organized into a unit. Virtuous mission. Sounds like some kind of initiation ritual. You know, don't get cocky. This isn't a training op. Right. So what exactly is this wonderful mission? Well, about 2 years ago, a certain Soviet scientist requested asylum in the West through one of our moles. His name is Nikolai Stepanovich Sokolov. He's head of the OKB 754 Design Bureau, one of the Soviets' top-secret weapon research facilities, and the East's foremost expert on weapons development. Sokolov. Isn't he that famous rocket scientist? The very same. On April the 12th, 1961, the Soviets achieved the first manned spaceflight in history. The Earth was blue, but there was no God. Well spoken. Sieht cool aus. The rocket that carried Yuri Gagarin into orbit was the A-1, known as the Vostok rocket.
Sokolov is said to be the man most responsible for the multi-engine cluster used in that rocket. After Gagarin's flight, Sokolov left rocket development to become the head of the newly established Design Bureau. From a lowly technician to head of a design bureau, that's quite a success story. So why do you want to defect? It seems he'd become afraid of his own creations. Afraid? Call it a crisis of conscience. And for that, he left his country and his family behind and went over the fence? Not exactly. One of his conditions was that his family was also to be taken safely to the west. We used a mole to get the family out first, and succeeded in sneaking Sokolov over the Berlin Wall shortly afterwards. I was the one who conducted the operation. The security on the eastern side was still full of holes back then. Then what? We got Sokolov over in one piece, but the whole ordeal had left him exhausted, and we checked him into a hospital in West Berlin. It took him 2 weeks and more than 600 miles to get from the research facility in the Soviet Union to Berlin. Nur Geduld, Chat-Troll. And it was only a week later that we had something. Gleich weißt du immerhin, warum wir fliegen. The Cuban Missile Crisis. October the 16th, 1962, President Kennedy received word that the Soviets were in the process of deploying intermediate-range ballistic missiles in Cuba. The President demanded that the Soviets dismantle and remove the missiles. At the same time, he announced a naval blockade to prevent further missile shipments from reaching Cuba. But the Soviets didn't back down, instead placing their armed forces on secondary alert. Soviet transport ships carrying missiles continued on course towards Cuba. US and Soviet forces went on alert for an all-out nuclear war. Frantic negotiations were conducted through the UN's Emergency Security Council and unofficial channels to end the hair-trigger standoff. Finally, on October the 28th, the Soviet Union agreed to remove its missiles from Cuba. And so the world avoided a nuclear holocaust. But in order to get the Soviets to pull their missiles out, we had to make a deal. You mean the one where the US agreed to remove its IRBMs from Turkey? No. The Jupiter IRBMs deployed in Turkey were obsolete, and we were going to get rid of them anyway. They had no strategic value whatsoever Mal to gucken, ob ich the da was US or the Russians. zoomen The kann. Turkey deal was Nee. a ruse, a cover story that was fed to the other intelligence agencies around the world. So what did the Russians really want? Sokolov. They wanted us to return Sokolov. You mean the Soviets pulled out of Cuba just to get their hands on Sokolov? That's right. What the hell was he working on? At the time, we had no idea. We were running out of time. It was either give up Sokolov or risk full-scale nuclear war. In the end, we had no choice. President Kennedy gave in to Khrushchev's demand. The next day, I got Sokolov out of the hospital, handing him over to agents on the eastern side. Sokolov kept on screaming, "Save me," until he disappeared from my sight. Then a month ago, we received some new information from one of our moles. About Sokolov? Yes. He was taken back to the research facility and forced to continue working on the weapon in question under KGB supervision. What's more, it's on the verge of completion. So what kind of weapon is it? Something to do with space rockets? Es geht nicht ganz so lange, Chat-Troll, wie in Death Stranding. Das Ende. I guess you're right. We don't know the details, but it appears to be a new kind of nuclear device. For half a year now, the Soviets have been conducting frequent nuclear tests at Semipalatinsk. Something to do with the weapon, I assume. Prost. We're talking about a secret weapon so big that Khrushchev was ready to pull out of Cuba to get it back. Is Sokolov still in the facility? No. According to our intelligence, he's in Selinoyarsk, a place in the mountains about 3 miles to the west that's known as the Virgin Cliffs. The Virgin Cliffs. Nice name for a virtuous mission. They moved him there just recently. Why? Apparently, they're conducting a field test of the weapon, but it's our best chance to get him back. This mission would never have been possible if he was still in the research facility. This is our last chance. Sokolov must have known that too when he contacted us. Krass. Final Fantasy und Metal Gear parallel. Jetzt komme ich auch mal voll auf meine Kosten.
Wie sich das anfühlen muss. Your mission is to infiltrate Selino Yask in the Für das Soviet Imperium mountains, Groß haben wir alles ensure verloren. the safety of Sokolov and bring him back to the Oh, West. jetzt geht ja doch mal was hier. Moin Punisher, willkommen zurück zum Anfang einer legendären Saga. If we don't get Sokolov back before that weapon is Neufassung complete, auch noch. we'll be facing a major crisis. The clock is ticking. The clock is ticking. Once we've confirmed the rescue of Sokolov, stand by at the recovery point. A recovery balloon will be dropped at that point. Helium will be pumped into the balloon to inflate it. The process takes about 20 minutes. Once it's complete, the gunship's arm will latch onto the balloon and pull it up. The Fulton surface-to-air recovery system. I'm familiar with the theory. Take it easy. It's been combat-proven. Do you think Sokolov is up to it? The shock will be less than during a parachute jump, and the arm can handle up to 500 pounds. So you're planning on going over the border in a single combat talent? She's equipped with two 6-barrel 20mm Vulcan cannons, as well as two 40mm machine guns. Sounds like she could hold her own against a battalion of tanks. Even with the fuel in the reserve tank, we're facing a 4-hour time limit. If all goes well, it shouldn't take Man more kann than a immer few was hours. lernen, Punisher. Home in time for dinner. But if anything goes wrong, you'll be eating dinner, breakfast, and all the rest of your meals in the jungle. Ich tue mich da ja schwer, Punisher. Ich finde ja Final Fantasy und Metal Gear ist für mich so auf einer Stufe. Muss aber zugeben, dass die Story in Metal Gear natürlich, da es ja alles zusammenhängt, nochmal viel komplexer ist, ne? Also wahrscheinlich eher so auf der Ebene von Kingdom Hearts, wenn man es unbedingt von der Komplexität her vergleichen will. Das ist ja auch ein 11-Teiler. Jawohl, gut gelandet sind wir. Aber die Grafik ist aufgehübscht. Und wenn es nur hochskaliert ist, sie ist auf jeden Fall nicht mehr so, wie ich sie kenne. Do you copy? You're already in enemy territory, and somebody might be listening in. From here on out, we'll be using code names to refer to each other. Your code name for this mission will be Naked Snake. I'll be referring to you as Snake from now on. You're not to mention your real name. Snake? Oh, you don't like snakes? What do you mean? You've eaten one before, haven't you? In survival training? I'm glad to hear that. I don't know if I'd ever order one in a restaurant, but... Be careful, you might not have a choice. What about you, Moin Major? Alex, willkommen What should I zurück. call you? Let's see. I'll be Tom. Call me Major Tom. This will be a sneaking mission. You must not be seen by the enemy. You must leave no trace of your presence. Is that clear? This kind of infiltration is the Fox unit's speciality. In other words, weapons and equipment are procured on site. That goes for food as well. You're completely naked, just as your name implies. Great. Now I see why you asked me if I like snakes. I suppose calling me Snake was your idea of a joke, too. No. There's a good Weiß ich reason gerade for nicht that. neu bei I'll dir, tell you meines later when the time is Wissens right. nicht. Gotcha. Getting back to the subject. Aber ich how bekomme auch exactly manchmal am I was supposed to durcheinander bei feed den myself? ganzen You've been issued a knife and a tranquilizer gun. Story-Verwicklungen Use da. them to hunt for food. You'll also find some medical supplies in your backpack. Yeah, about the backpack. I lost it in a tree on the way down. I see. Well, you'd better go back and get it then. You know where it is? No problem. I can see it from here. It's stuck on a branch.
To climb a tree, stand in front of a tree that's covered in ivy and Das press haben sie the echt action beibehalten. I'll be Diesen monitoring your Einspielern. progress over the radio. We can't risk violating Soviet airspace, but I'll be in the gunship. My Major frequency Tom. is 140.85. I'll give you a call if I need to talk to you. If you need to talk to me, use the send function. Okay, Snake, go get your backpack. Oh, das ging ja schnell. Es geht schon los. Okay. Steuerung ist ähnlich bis gleich. Die Vibration ist definitiv eine andere. Das ist schon mal gut. Alles klar. Ihr auch. Danke dafür. Kann ich hier schon mal so einen Pilz snacken? Ohne Ausrüstung loszuziehen. Wäre in echt aber die dümmstmöglichste Entscheidung. Alex, bei dir weiß ich ja, du bist ja ein großer Death Stranding-Fan. Ich weiß jetzt gar nicht genau, wie sich das bei dir mit Metal Gear verhielt. Und ob du die alle kennst oder nicht. Schade, dachte, wir bekommen eine schicke Sequenz, die uns zeigt, wie wir den Rucksack finden. Nur eine 15-minütige Cutscene und schon geht's los. Ja. Gut, sozusagen, also Metal Gear hat definitiv längere Sequenzen als beispielsweise Final Fantasy und auch Kingdom Hearts. Man kann es eigentlich nur von der Komplexität der Story und der Charaktere vergleichen. Da das aber bei mir nicht das A und O ist, es lebt ja auch mit den Charakteren, aber ich finde ja die Charaktere so gut daher. Für mich, aus meiner Sicht, kann man diese Sachen sehr gut miteinander vergleichen. Manch einer munkelt, ich bin der Einzige, der das denkt. Aha, guck mal an. Wir haben den Rucksack gefunden. Die Steuerung ist bisher gleich geblieben. Zumindest, soweit ich mich erinnere. Aber in der Grafik haben sie was gemacht. I see you've retrieved your backpack, Snake. To equip a weapon, it's necessary to take it out of your backpack. In the survival viewer, choose Weapon from the backpack. Your available weapons will be displayed in a window in the upper left. From that list, choose the weapon you want to equip and press the Enter button. Alex, hier hast du den Vorteil, ich mache ja immer alles chronologisch. Du hast also jetzt eine weitere Chance. Yep, that's right. Survival is fundamental to this mission. After you've been out in the field for a while, your stamina will start to drop. If your stamina gets too low, it'll affect your performance. You won't be able to shoot accurately, for example, and your wounds won't heal as smoothly. Keep an eye on your stamina so you don't run out. To recover lost stamina, you can hunt for local flora and fauna. Wir fangen ja im wahrsten Sinne des Wortes bei Punkt 0 an. Bei Zero. That's right. It's been fitted with its own suppressor. Sag ich, oder However, the suppressor will deteriorate every time you sag ich am fire. besten nach dem Gelaber, Once its durability sonst rede ich reaches wieder so zero, lang. the noise suppression effect will be gone. So don't get Nicht- too trigger happy Nicht with it. komplett, Alex, nein. Suppressor's durability is shown in the icon. Erstmal aus Any einem weapons, technischen equipment Grund beyond nicht, what you're carrying now, you'll have to Und- find as you go. aus Unwissenheit nicht. Solo Problem covert ist, actions are ich konnte standard bisher nicht Fox alle Teile operating streamen, procedure. You can't weil leave die any ja nicht traces of mehr your für die presence. neuen Generationen draußen Weapons, waren. equipment, footprints, Und ich sweat kann or nicht bodily alles waste. Capture-Karten Same goes for bullets and cartridges too. oder Emulatoren, Your was ich presence in natürlich enemy sowieso niemals territory is tun already würde. a violation of international conventions of warfare. There aren't supposed to be any American soldiers in Russia. It could spark an international incident. You can't let anyone see you. You can't let the enemy know you're there. This is a stealth mission. You're a ghost, Snake, in every sense of the word. And there'll be no rescue if you're captured. Aber Military and US das war am government Anfang, deny als ich any angefangen habe zu involvement in the streamen, Alex. Irgendein Irgendein Final Fantasy und I'm Metal afraid Gear so. You've been given a fake death war der thrill for Start that purpose. meines Twitch-Kanals. SIS guidelines stipulate that soldiers on covert ops like this one be issued a potassium glaub, cyanide Final capsule. Tape it to Fantasy your body so you can take it when you 15 need to. und Metal Gear. Use it if you're taken prisoner by the enemy. It'll send you into a state of false death for a short time.
fooling them into thinking that I'm really dead. So, how do I come back to life? Just take the revival. Ich habe eben mal geschaut. You mean that thing Nichts that auf put my YouTube. tooth before the mission? Wieso habe ich das That's the damals one. nicht aufgenommen? But be careful. If you remain in a state of false death for too long, Naja. nothing will be able to bring you back. Remember that. I'll keep it in mind. You said this was a solo mission, right? Right. I guess that means I can't count on any reinforcements. Correct. The mission rests entirely in your hands. A real one-man army. Relax. Ich kann dich beruhigen, There's a support Chat-Träume. Man team ready to spielt back you up over später the noch ring. mehr, als man Lust hat. Also, I'll introduce them to you. This time, survival das is wird of utmost später importance. schwierig. The first member of the support team will be in charge of monitoring your physical condition, acting as a medic, so to speak, as well as recording your Die ist mission auch noch data. wichtig. Paramedic. Member of Fox as well, and she's here on the gunship with me. She. Hello, Snake. I'm paramedic. Nice to meet you. Paramedic. As an Die sind medic alle noch comes in by wichtig. parachute. Aren't you going to tell me your real name? Are you going to tell me yours, Mr. Snake? My name, huh? Ist eine Videodatei, Punisher. And they call you Jack for short. You're a regular Captain Nemo. A name means nothing on the battlefield. After a week, no one has a name. What's your name? Jane Doe. Very funny. I wasn't joking, but I'll tell you my name only if you manage to make it back alive. My frequency is 145. Ich hätte das übrigens nicht gedacht, dass Metal She's Gear also für die in neuen charge of recording your mission Generationen data. neu Whenever you rauskommt. want to save, send a message over the reserved save Weil die sich frequency. ja zerstritten haben. 140.96. So saving lets me record my mission data. That's right. It also records the state of your health. Good to know. There's one more person I want to introduce you to, Snake. Huh? Speaking of snakes, you remember the The boss, don't you? Boss. A legendary soldier and your mentor. Actually, it was the boss that got the DCI's authorization in the first place. She's going to be serving as Fox's mission advisor. Boss is? She also helped me plan this mission. She and I were at SAS together. Jack, is that you? How many years has it been? Boss? That's right. It's me. Das ist ein Brief der Basis und ich dachte, ne. Talk to me. Let me hear your voice. It's been 5 years, 72 days, and 18 hours. You've lost weight. You can tell just by the sound of my voice. Of course I can. I know all about you. Really? Well, I don't know anything about you. What's that supposed to mean? Why'd you disappear on me all of a sudden? I was on a top secret mission. You didn't need me anymore. But there were still so many things I wanted you to teach me. No, I taught you everything you needed to know about fighting techniques. I taught you all I could. The rest you needed to learn on your own. Techniques, sure. But what about how to think like a soldier? How to think like a soldier? I can't teach you that. A soldier needs to be strong in spirit, body, and technique. And the only thing you can learn from someone else is technique. In fact, technique doesn't even matter. What's most important is spirit. Spirit and body are like two sides of a single coin. They're the same thing. I can't teach you how to think. You'll just have to figure it out for yourself. Listen to me, Jack. Just because soldiers are on the same side right now, doesn't mean they always will be. Sie ist tatsächlich vielleicht eine der wichtigsten Personen neben Snake in dem Universum. Who you face on the battlefield. And politics are a living thing. They change along with the times. Yesterday's good might be tomorrow's evil. Is that why you abandoned me? No, it had nothing to do with you. I already told you, Jack. I was on a top secret mission. A soldier has to follow whatever orders he's given. It's not his place to question why. But you're looking for a reason to fight. You're a natural-born fighter, but you're not quite a soldier. A soldier is a political tool, nothing more. That's doubly true if he's a career soldier. Right and wrong have no place in his mission. He has no enemies and no friends. Only the mission. You follow the orders you're given. That's what being a soldier is. I do whatever I have to get the job done. I don't think about politics. That's not the same thing. Sooner or later, your conscience is going to bother you. In the end, you have to choose whether you're going to live as a soldier or just another man with a gun.
There's a saying in the Orient, loyalty to the end. Do you know what it means? Being patriotic. It means devoting yourself to your country. I follow the president and the top brass. I'm ready to die for them if necessary. The president and the top brass won't be there forever. Once their terms are up, others will take their place. I follow the will of the leader, no matter who's in charge. People aren't the ones who dictate the missions. Then who does? The times. People's values change over time, and so do the leaders of a country. So there's no such thing as an enemy in absolute terms. The enemies we fight are only enemies in relative terms, constantly changing with the times. As long as we have loyalty to the end, there's no point in believing in anything, Ihr macht mich even in fertig. those we love. And that's the way a soldier's supposed to think. The only thing we can believe in with absolute certainty is the mission, Jack. All right, but do me a favor. What is it? Call me Snake. Snake. Oh, right. Your codename is Snake. It suits you well. That's right. The legendary unit that the boss put together during World War II was a snake. The Cobra unit, a group of heroes that brought the war to an end and saved the world. As long as you've got a legendary hero backing you up, you'll be fine. Isn't that right, Snake? Yeah, I can't think of anyone else I'd rather have with me. Oh, and one more thing, boss. Yes? It's good to hear your voice again. Same here. After all, who knows if either of us will make it out alive? Snake, you are always best at urban warfare and infiltrating buildings. But this is the jungle. Survival is going to be key. Those CQC techniques I taught you are sure to come in handy. CQC? Close quarters combat, huh? I've been in the Green Berets for the past few years. I'm probably pretty rusty. Not to worry. I'll be here to help you remember. After all, this is your first actual survival mission. I'll be supporting you over the radio. Where are you, boss? Next to the Major? The boss is communicating with us by radio from aboard a Permit-class submarine in the Arctic Ocean. My frequency is 141.80. Call me if you need my advice on battle techniques. Gotcha. Your mission is to retrieve Dr. Sokolov. Dr. Sokolov is being held in an abandoned factory located to the north of your current position. Avoid heavy combat and don't let anyone see you. Don't forget that this is a stealth mission. Immer noch. Ich werde niemanden auf mich aufmerksam Try machen. to remember some of the basics of CQC. Commencing virtuous mission now. Ja, also Leute, das war ein kurzes Intro. Vielleicht können wir sogar sehen, wie lange das ging. Oder gibt es hier keine insgesamt Zeit? Wahrscheinlich nur, wenn ich speichere. Könnten natürlich mal die Tarnung überarbeiten. Wie? Früher gab es hier eine Deutschland, eine Japan und sonst was Flagge. Wobei, die habe ich noch nie benutzt. Das hätte nicht gepasst, aber das war irgendwie komisch. Wenn ich mich jetzt ins Gras lege, jetzt kann ich auch endlich in Metal Gear mal Trophäen sammeln. Ah, Leute. Da habe ich ja die Euros umsonst eben nicht sinnvoll ausgegeben. Und ich hätte wirklich nicht gedacht, dass Metal Gear nochmal für die neueren Generationen rauskommt. Also, ja, Konsolengeneration. Und auch Menschengeneration. Weil Konami und Hideo Kojima haben sich ja absolut zerstritten. Da geht nichts mehr. Deswegen dachte ich, da kommt auch nichts mehr. Der Frau als Boss sind das diese veralteten Geschlechts... Das haben sie aber nicht verändert. Außerdem ist sie ja nicht unsere direkte Vorgesetzte. Aber sie hat ihm damals alles beigebracht. Ja, es gibt auch ein paar Frauen in dem Spiel. Allerdings haben die mich nie gestört. Eigentlich hat mich in Metal Gear nie irgendwas gestört. Manchmal der Schwierigkeitsgrad.
Oh oh. Ob das jetzt so sinnvoll war? Gleich werde ich erstmal vom Krokodil gefressen. Oh. Hat auf jeden Fall was mehr Energie. Ich glaube, das wird überhaupt nichts mehr. Na egal. Wenigstens habe ich auch keine Munition verbraucht. Aber ich sollte... Oh! Und ich sag gerade auch, ich sollte aufpassen, wo die sind. Mhm. Theorie und Praxis, Leute. Nein, ich glaube tatsächlich, die Warnung war, weil sie die Story und die Charaktere nicht verändert haben. Also ich hoffe es sehr. Und das ist natürlich insbesondere für unsere Wokies heute nicht mehr zeitgemäß. Ja, cool. Jetzt spielen wir ausnahmsweise mal eine extrem politische Spielereihe. Ihr kannst da noch was mitnehmen. Naja, außer von mir gerade die Technik, wie man einen Alligator umgeht. Da konnte man jetzt nicht so viel lernen. Wow! Der hat schon wieder mit seinem Schwanz nach uns geschlagen. Ich habe Angst vor allem. Ist das so? Oh, das war knapp. Die sind mir hier aber auch, obwohl, nee, der ist gar nicht hinter mir her. Der will ja wahrscheinlich nur seine Ruhe haben und denkt sich, was rennt dieser Idiot hier rum? Aber ich wollte halt gucken, ob ich noch was finden kann. Da war was. Nee, da war nichts. Also das Gute ist, wir haben überlebt. So viel Gras. Jawohl. Ein Level, ein Raum erfolgreich überlebt. Ich hoffe nur, ich bin jetzt nicht wieder zurückgerannt. Nee, ne? Sind wir jetzt echt da, wo ich den Rucksack gefunden habe? Hier sind wir abgeworfen worden. Weil das ein bisschen komisch ist, weil ich kann mich nicht dran erinnern, dass wir gerade diese Schlucht wieder hoch... Weil wir sind doch irgendwo runtergefallen, wo wir dann den Rucksack gefunden haben. Ne, hier haben wir den Rucksack gefunden. Moin, Red 8 Code. Willkommen hier und vielen Dank für dein Follow. Kommst gerade pünktlich zum Anfang der Metal Gear Saga, meiner Lieblingsspielereihe, zusammen mit Final Fantasy. Und ich bin so froh, dass das Spiel heute jetzt rauskam, also als Neuveröffentlichung. Jetzt heißt es Vollgas. Naja, gerade sind wir erstmal im großen Stil wieder zurückgegangen. Aber jetzt gehen wir, glaube ich, sogar vorwärts. PlayStation 5. Auf der PlayStation 5 spiele ich das. Klar, das zu fragen, alles gut. Also man darf hier alles fragen. Die Frage ist nur, auf was man eine Antwort bekommt. Ja, also PlayStation 5. Ich glaube, also ich hatte es ja vor Ewigkeiten vorbestellt und heute oder gestern konnte man den Download starten. Heute wurde es auf jeden Fall freigeschaltet zum Spielen. Und ich spiele chronologisch, also chronologisch für die Handlung, deswegen fangen wir bei Metal Gear 3 an. Werden wir Cheats in dem Spiel benutzen wie faule Lumpen? Nein, ich cheate nicht. Ich wüsste auch gar nicht, wie man hier cheatet. Übrigens, Chatroll, wir haben schon richtig lange gespielt, ohne Sequenz. Also bis jetzt gerade. Snake, your presence in Soviet territory is already a violation of international law. You can't let the Kremlin find out that the CIA and the American government are involved. Contact with the enemy is strictly prohibited.
Don't engage them in battle either. This is a stealth mission. Got that? The Major is right. The point of this mission is to sneak through the jungle without being seen. The success of the mission depends on how well you use your camouflage. Change your camouflage by selecting Camouflage from the Survival Viewer. The Uniform option lets you pick your uniform, while the Face option lets you change your face. Ja, ich wollte extra keinen PC-Port versuchen. That blends in with your surroundings will help you conceal Da sind die yourself Leute more mit, effectively. ich glaube, Final Fantasy 16 ja ordentlich auf die Schnauze gefallen. Don't forget that anything that moves will stand Und für out mich of war the das jungle. immer If you just stand up PlayStation-Spiel. and run around like an idiot, you're bound to be spotted. But if you crawl instead, you should be able to sneak by without being noticed. You can see how effective your camouflage is by Ah looking nee, at the das war camo Hogwarts index. Legacy, was am The PC so camo schlecht war, index ne? shows how well your current camouflage blends in with the surrounding area. The higher the value, Ach so. the harder you are to spot, and vice versa. The Ach, key is Switch to make bietet nur yourself 30 one with FPS? nature. Das wusste ich nicht. Keep Achso. that in mind as you go along, okay? Mhm. Ja, an der Switch kann ich mir das auch irgendwie nicht vorstellen. Also ich versuche an der Switch nur Nintendo-Spiele zu spielen. Ich glaube, alles andere ist da immer abgespeckt, oder? Ich bin auch kein großer Xbox-Fan, beziehungsweise habe die neueste Xbox nicht. Ich habe mir tatsächlich die PlayStation 5 hatte ich auch ganz lange nicht. Ich habe die mir auch gerade erst geholt quasi. Wegen Hogwarts Legacy und weil ich aber vor allem im Hintergrund wusste, dass Final Fantasy 16 rauskommen wird für die PS exklusiv. Und Final Fantasy ist mein zusammen mit Metal Gear meine Lieblinge. Und das war der Hauptgrund. Und dann gab es Hogwarts Legacy und da hieß es ja am PC, ist das so eine Enttäuschung. Ne? Und da hatte ich zwei gute Gründe. Ich war skeptisch bei der PS5, auch wegen dem Preis. Ich habe mich ja jahrelang geweigert. Muss jetzt aber sagen, es läuft wie am Schnürchen mit der Konsole. Also wenn man es irgendwie aufbringen kann, kann ich die Konsole definitiv nur empfehlen. So, und wir haben gerade unseren ersten Russen besiegt. Ich glaube, das ist jetzt ja auch wieder politisch korrekt, so zu reden. Soll es besonders wegen der Auflösung Probleme geben. Die Auflösung haben sie aber auch verändert tatsächlich. Ich kenne das Original. Die Grafik sieht besser aus. Ich weiß nicht, ob die einfach nur hochskaliert wurde. Ich bin da jetzt auch kein Fachmann. Aber ich sehe auf jeden Fall einen Unterschied. Und ich bin so froh, dass die Synchronsprecher gleich geblieben sind. Ich hoffe auch, dass nichts von der Handlung verändert wurde. Aber es sieht ja bisher gut aus. Oh Gott, das war jetzt aber sehr knapp. Komm schon. Da legst dich nieder. Das heißt, du bist auch ein Metal Gear Veteran. Hast du alle Teile gespielt? Bist du fit in der ultra komplexen Handlung? Ich muss sagen, mich holt es total ab. Es gibt eigentlich nichts bei Metal Gear, was ich kritisiere. Höchstens die hohen Schwierigkeitsgrade, aber die sucht man sich ja freiwillig aus. Ich finde das etwas mit diesen Expansion Plus wie Einstellung schlecht. Was war ich? Scheiße. Das war knapp. Ist bei mir so kompliziert, was Metal Gear generell betrifft. Ja, Metal Gear ist auch einfach wahnsinnig kompliziert. Und Metal Gear 1 kam zu einer Zeit raus, da war ich ja auch noch ein Kind. Ich habe es damals aber schon geil gefunden, obwohl ich das Genre sonst nie gezockt hätte. Ich war immer so JRPGler. Und habe nicht so viel von Ballereien gehalten, außer bei Halo oder irgendwelchen Zombie-Sachen. Infrarotsichtgerät. Ahu. Erst war Metal Gear 3 Demo auf dem 3DS gespielt. Ja, Metal Gear 3 war ja damals auch, kam ursprünglich für PlayStation 2 raus, ne? Ja, genau. Erst Metal Gear 4 war ja ein PS3-Spiel. Ja. Ja, ich fand es als Kind schon super, auch wenn man mit Sicherheit noch nicht alles so verstanden hat.
Und dann ist man da so reingewachsen. Genau wie Final Fantasy. Final Fantasy 7 war ja so die ähnliche Zeit. Und das sind eigentlich so die zwei Spiele, die mich damals am meisten fasziniert haben. Ja. Danach kam erstmal lange nichts. Zelda. Zelda Ocarina of Time für N64 war auch eine ganz wichtige Erscheinung. Falls du die Spiele kennst. Oh, ich glaube, da ist der erste schon wieder aufgewacht. Ja, ich habe das Spiel jetzt auf schwer eingestellt. Wir wollen ja ein bisschen uns fordern. Also gehen wir mal weiter, ne? Und das Geile ist natürlich jetzt auch, jetzt kann man wieder Trophäen jagen. Beziehungsweise bei dir auf Steam heißt das dann anders, oder? Errungenschaften. Ja, das meine ich doch. Das ist ja Metal Gear 1. Metal Gear Solid, besser gesagt. Chatroll. Ja, das meinte ich auch. Genau. Der zweite Boss war Vulcan Raven im Panzer. Ich habe da meine Probleme mit Metal Gear 1 und solchen alten Spielen, da ich entweder Übelkeit oder Kopfweh. Was? So bei, ich sag mal, verpixelter Grafik? Oh, okay. Dann fliehst du bestimmt, wenn ich einen Retro-Stream mache. Ich gehe auch bis zum Super Nintendo zurück. Wobei wir sind auch schon bis zum Nintendo und Atari zurückgegangen. Aber das eher so in Ausnahmefällen. So. Gute Rat. Bei alter Grafik, aber nur wenn ich selber spiele. Viel stark, da ich mich meistens sehr stark konzentrieren muss. Ah, okay. Ich persönlich finde diese Grafik von Super Nintendo und PlayStation 1 angenehmer als die danach kamen, aber vor HD. Also so diese PlayStation 2 Zeit. Das ist oft so verwaschen und extra dann ja so verschwommen gemacht. Die mochte ich nie so gerne. Da mag ich lieber die ganz alte Grafik und dann eben ab Full HD. Ich muss mal ein Wochenende einschieben und Klassiker nachholen, habe ich gerade beschlossen. Eine gute Entscheidung. Was sind denn für dich Klassiker, außer das Metal Gear Solid? Moin, Vicky. Willkommen zurück. Schön, dass du reinschaust zum ersten Teil meiner Lieblingsspielereihe. Da bist du genau richtig. Wenn du ab jetzt immer dabei bist, verpasst du nichts von der Handlung. Ja, mach das mal, Chat-Troll. Oh, ich glaube, ich habe ein Maschinengewehr gefunden. Na dann. Genau. Es ist ein halber Film. Also die Hälfte des Spiels sind Videosequenzen mit ganz viel Handlung. Und dazwischen gibt es viel Geballer und andere kuriose Szenen. Ach so, ja, okay, Chatrollen. Dann sind wir doch da gar nicht so anders verwurzelt. Ich glaube, wir sind am Ziel. Also da, wo wir den Typ befreien sollen. Crash Bandicoot werden wir demnächst auch mal im Stream haben. Chatrollen. Major, I've reached the abandoned factory where Sokolov is supposedly being Außerdem held. kannst du dann ja mal Final Fantasy 7 zocken. Dump. Ups. Can't see Sokolov from Einmal here. visieren. The security is pretty tight. There are sentries posted around the perimeter. I wonder how many are inside. Tja, da musst du durch, Kollege. Gleich kommt die große Your Ballerei. objective, Sokolov, is inside the factory. They should be holding him in a room in the northeast section. Northeast section. Got it. Be careful. Your mission is to bring Sokolov back alive. He must not be exposed to any kind of danger. Do not approach Sokolov while in the alert phase. Right. Oh, and one more thing, Snake. You mean there's more? No, it's just that
when you get to Sokolov, I want you to tell him something from me. And that is? Sorry for being so late. Is that all? Yes. Understood. Beginning my approach to the target. Oh Gott. Jetzt heißt alles geben. Das ist gar nicht mal immer so einfach. Ne, wobei, gut, der Typ ist ja da. Ey, nicht weggehen. Ich habe ihn aber, glaube ich, getroffen. Und da es ja eine Betäubungspistole ist. Oh, scheiße. Hab ich was gesehen. Da ist der nächste. Guck mal auf dein... aufs Handy kann ich gucken, sobald ich hier durch bin. Also durch den Raum. Scheiße. Irgendwer... Ein guter... Das ist ein guter Punkt, Chatroll. Genau. Das Spiel bekommst du hier noch in deiner ganzen Pracht. Das kann sozusagen niemand hier verpassen. Das hau ich nämlich regelmäßig mal rein. Ich möchte der Welt ja auch was mitgeben, ne? Ich habe ja auch diesen Auftrag irgendwo. Ups, hör auf dich hinzuhocken. Die Frage ist ja, wie viele sind hier? Da oben ist auf jeden Fall keiner. Und ich will wissen, was da oben ist. Ein Schalldämpfer. Wo ist der Feind? Na? Da. Oh Gott. Okay, da ist wohl der richtige Raum. Denn da nerven sie uns. Huh? The enemy's here. Alter. Das war der letzte. Der Alarm ist aus. Das war jetzt aber zugegeben etwas knapper, als ich geplant hatte. Nein, ich wollte es nur für euch ein bisschen spannender machen. Das Gute ist, wenn man die nicht tötet, sondern nur ohnmächtig macht, kann man die sogar zweimal ausrauben. Sonst nur einmal, wenn die tot sind. Außerdem hat es noch einen anderen Nachteil, wenn du hier eine riesige Leichenspur hinterlässt. Aber das werdet ihr noch sehen. Jawohl. You must be Sokolov. Are you one of Volgin's men? You'll never get it from me. No. I'm a CIA agent. I've come to escort you back to the other side of the Iron Curtain. You're CIA? Yeah. I was sent by Major Zero, the man who got you out 2 years ago. Zero? I have a message from him. What is it?
He said to tell you sorry for being so late. Did he now? What does it mean? It means he's a man of his word. Nicht ganz. Also ich würde schon sagen, dass die Auflösung ist nochmal höher, Red Eye. Who's they? Colonel Volgin of Gru. You in the West know him as Thunderbolt. Also gerade in den Anfangsszenen hatte ich das Gefühl, dass... Never heard of him. He's a member of the Army's extremist faction, a man who seeks to seize control of the motherland. Ever since the Cuban Missile Crisis 2 years ago, Khrushchev has been pursuing a policy of peaceful... Aber schlechter Port sowieso nicht, ne? Despite resistance and criticism from hawks in the army and the provincial authorities, Khrushchev has managed to suppress the opposition so far. But the failure of his agricultural policies has put him in a precarious Ja, genau, position. hochskaliert, ne? And on top of that, the tragedy last November. President Kennedy's assassination. Precisely. In a sense, Khrushchev has lost his biggest partner, and his power base is rapidly Ja, crumbling das away. Gefühl habe ich auch. A Also, certain group is plotting to ja gut, use das war this damals ja auch opportunity nicht to Full seize HD, ne? power by rallying the anti-government forces, overthrowing Khrushchev, and installing Brezhnev and Kosygin in his place. War das damals nicht so ein Pseudo-Full hat, also es war dieses HD-Ready, oder? He has control over another secret weapons research facility much like this one, OKB 812, known as the Granin Design Bureau, and is using it to further his plans. But that is not enough to satisfy him. Now he's plotting to seize the secret weapon I have been developing here and use it as leverage in his bid for power. The intelligence says that they are going to make their move during the test. Then, the soldiers outside. Exactly. They wouldn't need that many men just to keep me inside. Their orders were to prevent Colonel Volgin from capturing me. Even if it meant Oh killing me in the process. Muss ich einen Schluck Wasser trinken aus dem Horn? Das schmeckt nie. Volgin will come. I'm sure of it. You must get me out of here before then. Leave it to me. By the way, your Russian is superb. Where did you learn to speak it? Aha, My warum mentor. kann der denn so gut Russisch? Is that so? America is truly a frightening country. Erst hast du Trinken einschenken. No. I have no love for this place. Let's go. Ah, schon sind die fertig mit Quatschen. Immerhin müssen wir den jetzt ja noch hier rausbringen, bevor wir es geschafft haben, ne? Major, this is Snake. Sokolov is safe with me. He's doing fine. No injuries. Good work, Snake. Now hurry up and get Sokolov to the recovery point. We'll rendezvous with you there. Roger. What about the sentries? No one spotted me. I see. What about the boss? We lost contact with the boss some time ago. What happened? It's probably just a weak signal. Just hurry and get Sokolov out of there. Jetzt wird's gut. Jetzt wird's spielgut. Prost, Leute. Wochenende wird eingeläutet. Quasi. Skull.
Glaubt, die haben uns schon gesehen. Freeze! So this is the legendary boss. Huh? We meet at last. You're from the Ocelot unit of Spetsnaz. Huh. What's a GRU soldier doing here? Soldier? He's the Ocelot commander. Ha! That's Major Ocelot to you. And don't you forget it. Sokolov is ours. Now get out of here. And Ocelot never lets his prey escape. What? Wie beim Billard. Über Bande geschossen. Moin, Panaro. Willkommen zurück, auch an dich. Pünktlich zur Neuveröffentlichung heute. I can't say it feels good to kill a comrade, even if it is for the GRU. Sokolov, take cover. Huh. You're not the boss, are you? Das werden ja immer mehr. GRU operatives? What is that stance? Huh. That gun. If you're not the boss, then die. Major! Leave it! Shoot the other one! Whoa! Ich glaube, der ist schon bedient.
You ejected the first bullet by hand, didn't you? I see what you were trying to do. But testing a technique you've only heard about in the middle of battle wasn't very smart. You were asking to have your gun jam on you. Besides, I don't think you're cut out for an automatic in the first place. You tend to twist your elbow to absorb the recoil. That's more of a revolver technique. You filthy American dog! But that was some fancy shooting. You're pretty good. You were pretty good. Pretty good. Mit diesem Zitat endet doch sogar die ganze Metal Gear-Reihe, oder? Ich habe da noch irgendwie auch vage im Hinterkopf. Auf jeden Fall kam mir der Satz gerade so bekannt vor. Ja, ja, klar! Ich weiß es wieder, ja. Ja. Der kann ja mir fast leid tun, der Ocelot. Do you read me? I read you. Snake, you all right? I've run into a few snags. These guys were after Sokolov too. Apparently they were taking orders from a GRU colonel named Volgan. A GRU colonel? Part of an internal Soviet power struggle, according to Sokolov. Something between the KGB and GRU. Between Khrushchev's supporters and Volgan's. Sokolov was being guarded by the KGB and hunted by GRU? Snake, it sounds like this could be even hotter than Cuba. I don't like it. Something about the whole thing stinks. I agree. You'd better hurry. Sokolov ran off by himself, but I'll catch up to him. We're counting on you. Halbstarker, Trophäe erhalten. Wir hätten jetzt die Gelegenheit, ihn zu töten. Aber einen Bewusstlosen umzubringen, das gehört sich nicht, ne? Wir können ihn mal gerne ausrauben. Oh, mehr gibt's nicht. Ne. Die anderen schlafen auch alle. So. Wo ist Sokolov jetzt schon wieder hin? Den Typ, den wir eigentlich retten sollten. Ich kill ihn, der kommt eh wieder. Man kann den töten und dann ist Game Over, weil dann steht da Time Paradoxon. Ich habe das mal versucht. Yes. The best GRU has to offer. They're coming for me. I'm finished. Calm down. I'll get you out of here. Darfst ihn halt nicht töten. And we've got some of the best backup we could ask. Look. Das ist was größer, das Ding. That's what they were making you build. Yes. The Shagohod. The treading behemoth. A tank capable of launching nuclear IRBM. It can launch nuclear missiles from that kind of terrain. Oh, yes. And without support from friendly units. A nuclear-equipped tank capable of operating solo. Is that thing finished? No. This is only the end of Phase 1. It won't be truly finished until we complete Phase 2. Phase 2. The weapon's true form. If it is completed and the Colonel gets his hands on it, it will mean the end of the Cold War. The end of the Cold War? Yes. And then the Age of Fear will truly begin. A world war. I had no choice but to cooperate. I didn't want to die. Wer will das I schon? wanted to see my wife and child again in America. Please, take me to America, quickly. They cannot complete it without my help. Got it. Let's go. Ich würde euch empfehlen, nehmt einen anderen Weg.
Unsere Ausbilderin. Boss? Good work, Jack. What are you doing here? Sokolov comes with me. Bah. Hornets. Ich wurde letzt von einer gestochen, hat mir gereicht. So, Kolonisten, stellt euch das mal vor. My friends, let us fight together again. I have waited long for this day. We will fight with you once more. Welcome back, boss. Now that all 5 of us are together, it's time we go to the depths of hell itself. It's raining blood. Is he crying? Kuwabara, Kuwabara. Ah, what a joyful scene. Colonel Vogan. Welcome to my country. And to my unit. Boss, what is this? I'm defecting to the Soviet Union. Sokolov is a little gift from my new hosts. Recoilless nuclear warheads. These will make a fine gift for me. This can't be happening. Who is he? Another one of your disciples? Are we taking him with us? No, this one is still just a child. Too pure for us Cobras. He has not yet found an emotion to carry into battle. What are you talking about? Think you can pull the trigger? Autsch. Schön den Arm gebrochen. He's seen my face. We can't let him live. If Khrushchev finds out about this, we're finished. Die. Wait. He's my apprentice. I'll take care of him. Jack, you can't come with us.
Guten Flug. The new blood has been rejected. Are we done here? Now, on to Sokolov's research facility. Shagohod is ours. Ja, ich würde mal sagen, für seine erste richtige Mission lief das gar nicht mal so gut. Zumindest hat er nun Zeit, eine Runde zu schwimmen. Ja. My place is with them now. Na komm, aufstehen, du bist doch nicht tot. Aber ein bisschen lediert wahrscheinlich. Snake, can you hear me? Yeah. Just barely. Snake, listen to me. You need emergency medical treatment. Can you move? You've got to get those wounds treated. Hang in there. All right, let's get you fixed up. Paramedic? Okay, Snake. Just relax and it'll all be over before you know it. Stay with me. I've seen people in worse shape before. Think you can handle it? Major. The boss. She's defected. We'll talk about that later. First, we've got to get you patched up. Okay, here we go. First, open the survival viewer with the start button. If you select cure, you can start the treatment. Healing is divided into treatment using medicine with the item window button and surgical treatment using the weapon window button. Your injuries include a fractured left elbow and rib bone and lacerations on your upper arms, right elbow, and Gerade so ist besser übersetzt. Ja, stimmt. using surgical treatment. Der Move braucht the nur eine healing Schlange zu cursor with essen. the Dann ist left er stick to the affected part of your body. Once you've selected the affected area, hold the weapon window button and use the left stick to select the medical item and then press the enter button. With this method, you can use items to help your recovery process. To treat a bone fracture, first secure the affected area with a fastener and then wrap it in bandages. That should do it. For lacerations, you'll need disinfectant to clean the wound, sutures to stitch it up, Die Sequenz kann doch stitches jetzt to nicht slow so the flow of lange blood, gewesen and sein. bandages to wrap the wound. Wir hatten doch schon längere am Anfang. The wound should heal Komisch. completely. Understood? Yeah. Stay with Die me. Sequenz war zu Go viel into für den the survival Controller. viewer and treat those wounds. So, jetzt aber. Heilmittel. Schlimme Schnittwunde, Blutung. Kein Verband angelegt, noch nicht desinfiziert. Nahtmaterial. Verband. Desinfektion. Styptikum. Wirksame Behandlung von Schnitten, Schusswunden. Perfekt. So. Dasselbe nochmal. Die quatschen den Akku vom Controller leer. Noch eine schlimme Schnittwunde. Mein Gott, dieser Boss war fleißig. Knochenbruch, kein Verband angelegt. Ja, da brauchst du erstmal eine Schiene. Okay, 4 Schnittwunden, ein Knochenbruch. Mein Gott, der Arme. Ach nee, und noch ein Knochenbruch. Ja, ist wie neu. Zusammengepflegt. Oh Gott. Scheiße. Ist so ein Fleisch. Fleisch, Haut und Knochen.
Aber ich stelle mir das auch nicht schön vor. Du arme Sau. Good job, Snake. We're coming to get you now. Just stay where you are. We'll drop a recovery balloon. Can you set it up? Einfach wie Resident Evil so ein Zeug drüber schütten. Ja genau, oder so ein Kraut essen. Also am Anfang waren das ja immer die Kräuter und jetzt atmen die ja irgendwie so ein oder schütten die drüber, ne? Ich habe übrigens gestern Welcome to Raccoon City gesehen. Den neuesten Resident Evil Film, glaube ich. Aber der hat nichts mehr mit der alten Reihe zu tun. Ich freue mich schon auf den Kampf gegen den Predator. Was für ein Predator? Was? Da ist der scheiß Kampfpanzer. Ich hoffe nicht, dass ein Predator hier noch ankommt. Will mir an den nächsten Kiffen um sich zu... Wäre ja nicht ganz von der Hand zu weisen, hat heilende Wirkung. Immerhin hat sie uns nicht getötet. Nur zum Sterben zurückgelassen. Ja. Naja, lange dauert es wahrscheinlich nicht mehr, Chat-Troll, ne? Wird das ja bei euch legalisiert, ja. Aber schon krass, wie lang die generell dafür brauchen, ne? Also sie können sich ja schlecht rausreden, ne? Excellent. A great success. Thanks to the boss and her cobras, I have both Sokolov and the Shaggy. Ach, das ist ja auch er. Und eine Dame. What are we going to do with the girl? Who is she? Apparently she's Sokolov's woman. Ins Geschäft kannst dann ja eben nicht mehr einsteigen. Das wird weiterhin strafbar sein. She's a nice catch. I'll take her. Not so fast, my dear. Kiss of death? Are you KGB? We may be able to use her. She has spunk. Oh Mann. Shall we take her back to the base? Perhaps we should. We have no further use for Sokolov's research facility. I think it's time I gave this marvelous new toy a try. Colonel, even if they are our enemies, they're still our countrymen. But it won't be me that pulled the trigger. It'll be our friend, the American defector. You're going to nuke your fellow Russians? Remember the Alamo. Colonel! Macht er.
Ups. Ja, es ist für Snake und Clarks jetzt noch ein bisschen verstrahlt. Oh, wir könnten mal speichern. Wir haben ja noch nicht mal einen Speicherstand.